Anois táimid réidh le dul ar aghaidh go dtí an chéad dán eile, An tEarrach Thiar le Máirtín Ó Direáin. Now seans go mbeidh ort véarsa 1 agus 2 a léamh, nó 3 nó 4, braitheann sé ar an scrúdaitheoir. So away linn, tosóimid anois. An tEarrach Thiar le Máirtín Ó Direáin. Fear ag glanadh cré de ghimseán spaide sa gciúnas shéimh i mbrothall lae. Bíonn an fhuaim san earrach thiar. Fear ag caitheamh claímh dhá dhroim is an anam dhearg ag lonrú i ndath na gréine. Ar ghuairlinn bhán niamhrach an radharc san earrach thiar. Mná i locháin in íochtar diachrá, a gcótaí craptha, scálaí thíos fúthu. Taobh radhairc saíoch san earrach thiar. Toghail bhillí fanna ag maidí rámha, curach lán d'éisc ag teacht chun cladaigh ar fhormhuir mhall i ndeireadh lae san earrach thiar. Ah, tá sin go deas. Is breá liomsa an dán sin, caithfidh mé a rá. Iontach.